My people, my people, Yul Edochie don come out again o. No be small thing. Chai, this man sef, e busy body. No be small thing. Just dey busy, busy, dey soji, soji. While the queen is doing the needful? Why im just dey do busy body up and down? Yo Zukwanike, Zukwanike Yul Edochie. Make you get sense, make you get brain. All this one wey you dey do so, e no come make sense again. Which one be all this one? Match, unmatch, parallel, e no parallel. Abeg, sit down think wetin you dey talk. Sometimes I go just dey wonder say this man, which one im think say e dey do all along? Which one im just think say e dey use dey disturb people up and down? Na wow. No be small thing person no go see for yonder. No be small thing person no go carry come from where yo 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 no for see. This one na e tie wrapper, my people, I no go lie una o. E come tie shokoto. Yul Edochie, why e come tie wrapper and e come be say e come still tie shokoto? My people, no be small thing. We come here, we don come again, make una come see something. Wahala, wahala, not too much. Kai, this man can brag. In fact, they don talk am say na the story of the latter. In fact, the glory before before. Na im still dey make you dey think say everything dey gallant, nothing dey gallant. He was my best. I can't give up on him. I'm praying for him, so I keep following him to know when my prayer work. Between now, your mama nyash wey dey outside, na you born person like you, no be small thing. Hey. Wahali, wahali, not too much. Kai, no be small issue. Yul Edochie, who is always contenting with you that you come, you can never be matched, you are parallel, you are on this. Who dey follow you dey drag? Na that one we no understand. How many of una come dey drag like this? Abi you dey fight ghost? Hey, wahali. The fact still remain, Yul, who are you chasing? Who are you fighting with? May did not contribute to his shine. He is the one that lifted May. Abeg, keep quiet. Who be that one? You lie. This one make una just dey reckless. Una dey very, very reckless o, because una no see say May wey una think say go go down below, na im come dey on top. Na im come dey do the needful. How many times will you post this video? You cannot see the bullying as I have. Rest this man unmatched. Yet Zubby is flying higher in cinema movies. You are here be saying unmatched. Na im make am I talk say, how many people this man dey contact with like this? How many people im dey get woto woto with? Wetin be all this one? You alone, unmatched, on this, on that. You rest. Unmatched, unmatched, unmatched. But yet, you have not featured in Netflix or cinema. You have been reckless fighting yourself, thinking you are better than everyone else. It's not good. That is pride. Pride comes before a fall. Yul is too proud. The guy gets mental health issue. Kai, personality disorder is a mental health condition in which people have an unreasonably high sense of their own importance. They need and seek too much attention and want people to admire them. People with this disorder may lack the ability to understand or care about the feeling of others, but behind the mask of extreme confidence, they are not sure of their self-worth and not easily upset. Wow. Na this kind thing dey happen to Yul Edochie. No be small. Wahali don too much. Everywhere just japatara. Hey! Na see something, my people. Yul is just fighting with a lot of things, him alone. Baba God help this man o. Na so wetin people come dey talk say a lot has gone wrong. He felt the heat these few days, and that was why he posted this to get exactly what you guys are saying. He is one of the best, as you said, but best don get as e be. Ah ah, na wow. Which kind thing be this? Yul, wetin be the issue? Legacy is dead. Career is gone. Money is gone. Irrelevant in the society. Dishonored. Why? Even your own children no even regard you again. Judy don renew your monthly okpokyo. And the madness will start afresh. No wonder you started dragging with a ghost. The day you dance and sing over your first son kpai is the day your own finish. All this your gra gra is just wasting your time and energy, cause nothing will come out of it. Na wow. But Yul has really done a lot. Yul don do plenty. E get as e be. Some men, make una learn from Yul. Learn very well. Learn all these things wey e do. Make una use am get sense o. Say no treat a woman wey e stand for you when you need help. No treat am anyhow, because the karma is real. Some people go say, "Odeshi, nothing dey happen." Something dey happen. Something dey happen well well. No talk that one o. The woman wey e follow you strong o, at the end of the day, you go sweep am throway. And you come feel say you dey okay for where? A legend indeed. His family issues and personal has nothing. Has nothing. Man is a legend. Which kind legend come be this? Wey e family matter don tamper with? Trying hard to convince yourself and people of your relevance. This show how you decided to be like this, Yul Edochie. Yul we used to know before has become something else. Na wow. This life, e get as e be. Yul wey everybody dey respect, dey love, na e come change to something else. Hi. Only you one na im just dey knacky knacky, dey knack who you no suppose to knack. In fact, you don even dey knack spirit. Make you take am easy, Yul. Na all these ones na im be where the wahala for dey come so.